แชร์สกรีนไลฟ์แล้วนะฮะยังเดี๋ยวฉันบอกเองต้องขึ้นมาหรอกเอาสักพักหนึ่งมาเข้ามาหรือยังคะฮัลโหลอันนี้เวลากระเทยนะนี่คือเวลากระเทย8:30กระเทยยังไม่มานี่คืองงมากเข้ามาหรือยังคะYouTube พัชเนนไซเดอร์กระเด้งหรือยังโอ้ยมาเร็วมากใหม่กัด200-300 คนเข้ามาหรือยังคะเข้ามาแล้วแชร์ให้อาร์ตี้หน่อยเร็ว Welcome แอนชิลีมาแล้วก็หนึ่งนะโอเคเอาแชร์สกรีนก่อนแชร์สกรีนเอาไปค่ะฉันเพย์ไตเตอร์ก่อนไปเร็ว700 คนอีดอกเพลงโอ้ยก็ไม่ไหวค่ะแจ้งเตือนทั้ง2ดีใจจังเลยจะได้อยู่หรือเปล่าLive from Bangkok, Thailand. Aryan and Fly are covering Miss Universe Thailand 2021. ชื่อว่าเธอลีน่าแอนชิลีสุดมันสุดกว่าแตงกวาทำไมต้องคู่กับหมูแล้วเป็นเส้นกันว่าไหมดูนี่ก็ได้อยู่นะมือลงเป็นสาปรบมือค่ะ welcome พัชเนนไซเดอร์วันนี้อาร์ตี้อยู่กับแอนชิลีค่ะตามคำขอนะได้มาแล้วเธอตารางคิวเธอแบบว่ายาวมากกว่าจะได้มาสวัสดีทุกคนค่ะแล้วแชร์ให้เขาหน่อยนะคะผมอาร์ตี้อยู่กับแอนชิลีตอนนี้แอนชิลีอยู่กับอาร์ตี้ว่ารอแป๊บหนึ่งอาร์ตี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะมีเพื่อนมาด้วยหลายคนบอกว่าฉันอยู่ที่ไหนไม่ได้อยู่สวนสัตว์แล้วก็ไม่ได้อยู่กรมปศุสัตว์ฉันกำลังไลฟ์อยู่เวลคัมน้องควายหน่อยค่ะสวัสดีทุกคน จริตมากแล้วใส่เสื้อเหมือนฉันด้วยฮะบอกก่อนเป็นอะไรร่างโคลนของเธอยังไงล่ะอาร์ตี้ไม่สวยเลยมาเดี๋ยววันนี้อาร์ตี้จะมาคุยกับแอนชิลีนะเดี๋ยวน้องควายคุยด้วยจะบอกแอนชิลีว่าน้องคนบิ๊กแฟนของเธอเลยเข้ามาแล้วใช้อาร์ตี้หน่อยค่ะชอบไหมใช้ย่าคืออะไรก่อนก็มันกินไงมันกินเก่งตัวนี้มันกินเก่งอันนี้คือน้องควายไม่ต้องตั้งชื่อเลยชื่อน้องควายตัวนี้หาทำมา1,600 คนครับผมที่มาดูช่องพัชเนนไซเดอร์แล้วก็ YouTube นะคะwelcome แอนชิลีก่อนเลย Hello แอนชิลี Hi welcome แอนชิลีสวัสดีค่ะแอนชิลีเดี๋ยวก่อนแอนชิลีทูสตรีมก่อนสวยมากเลยก่อนน้องควายอยู่บนนี้หนึ่งโอเคพี่อาร์ตี้ได้แล้วก็หนึ่งพี่อาร์ตี้หันกล้องก่อนนะครับหนึ่งสวัสดีค่ะแอนชิลีพี่อาร์ตี้สวัสดีค่ะน้องควายรู้จักน้องควายพี่อาร์ตี้ด้วยใช่รู้ชื่อน้องควายด้วยน้องแอนชิลีได้ยินพี่อาร์ตี้ชัดเจนไหมคะได้ยินค่ะได้ยินชัดเจนไหมคะทุกคนได้ยินน้องแอนชิลีชัดเจนไหมครับฮัลโหลได้ยินใช่ไหมโอเคได้ยินนะครับผมพี่อาร์ตี้ก็มีน้องควายด้วยน้องควายเป็นบิ๊กแฟนของแอนชิลีเลยเขาอยากจะมาสัมภาษณ์ด้วยได้เลยค่ะชอบแอนชิลีไหมคะชอบมากค่ะเพราะอะไรถึงชอบเขาชอบที่แบบว่าเขาแปลกหมายความว่ามันแหกขนบเนียนนางงามเลิศน้องแอนชิลีไม่ต้องตกใจนะพี่ไม่ได้อยู่สวนสัตว์นะคะพี่ไม่ได้อยู่กรมปศุสัตว์นะคะพี่อยู่ที่บ้านแต่ว่าชีอยากสัมภาษณ์ด้วยนะคะมาเป็นยังไงบ้างแอนชิลีตอนนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากตื่นเต้นเก่งแล้วก็ยินดีด้วย congratulations เข้า63 Top 63 Miss Universe Thailand ขอบคุณค่ะน้องแอนชิลีรู้ไหมว่าแฟนๆชอบหนูมากหนูคือone of favorite to win the crown เลยนะ Thank you guys thank you so much แล้วอยู่เดินสายสัมภาษณ์เยอะมากจำได้ไหมว่าไปกี่ที่แล้ว
จำได้สิคะ ชอบเสียงพูดน่ารักวัน ฮะ นี้สดใสขึ้นมาดูเป็นธรรมชาติมาก ใช่สดใสมากเลยฉันชอบมากเลยดูสดใสดูเฟรชมากแล้วที่สำคัญจะบอกว่าหนูดูผอมลงนิดหนึ่งหรือเปล่า หนูก็ไม่ชั่งน้ำหนักนะคะ แต่ว่าแบบอยู่นี้มันก็ยุ่งมากก็เลยมีกิจกรรมเยอะก็อาจจะแบบเพราะ คือ activity มัน คือมี more activity ก็เลยแบบว่ารู้สึกนิดหนึ่งดูเฟรชขึ้นใช่ไหมเธอว่าไหม ใช่ใช่ เธอว่าลงนิดห แต่ นึ่งไหม เพิ่งทำ face mask นะคะ สวยค่ะสวยผอมขึ้นเฉียวค่ะ แบบว่าเตรียมแล้วเนาะเตรียมจะเข้าสู่การออดิชั่นรอบ30คนใช่ไหมมาแอนชิลีช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าตอนเด็กๆอ่ะได้ยินว่าหนูไปอยู่แล้วก็เติบโตที่ประเทศออสเตรเลียด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะหนูเติบโตที่นี่ค่ะ อ้าวเหรอ เป็นคนจังหวัดอะไรคะ คือเติบโตที่กรุงเทพนะคะแต่คุณแม่เป็นคนฉะเชิงเทรา ชาเชิงเซา ก็ไม่รู้ว่าหนูเป็นคนฉะเชิงเทราหรือไม่ แต่หนูก็อยากเป็นคนฉะเชิงเทราหนูเป็นคนฉะเชิงเทราดีกว่าค่ะ เลิศโอเคเป็นคนฉะเชิงเซาค่ะหล่อนเป็นคนที่ไหนคะ ฉันเหรอกรุงเทพสิคะ เป็นควายในเมืองเนาะ ในเมืองนะคะ เป็นควายในเมือง แอนเจลี่พูดภาษาอะไรเป็นภาษาแรกคะตั้งแต่เกิด จริงๆนะคะพูดภาษาไทยตั้งแต่เด็กแต่ว่าเพราะเป็นลูกครึ่งแล้วคุณพ่อเขาฟังภาษาไทยไม่ออกคือโดนว่าตอนเด็กว่าพูดไทยเกินไปคุณพ่อไม่เข้าใจก็เลยงดให้ทุกคนใช้ภาษาไทยที่บ้านภาษาหลักก็เลยกลายเป็นภาษาอังกฤษแทนจะได้ไม่รู้สึกเหงาไม่รู้สึกเหมือนไม่ได้มา join กับ conversation ที่พูดที่บ้านก็เลยไม่ได้ค่อยใช้ภาษาไทยมากอะค่ะ แล้วไปอยู่ออสเตรเลียเมื่อไหร่ครับ ไปตอน2027 2027อุ้ยพี่ยังไม่โกรธเลยมันอนาคตมากเลย very future ค่ะ คืออย่าไปแซวน้อง ครูหนูใช้ไทม์แมชชีนเหรอลูกหนูทะลุไปปิ้วเลยไม่ Back to the future 2027เลิศค่ะ it's okay เล่าต่อ ใช่ค่ะก็ไปตอน2017 หลังจบมัธยมใช่ไหมคะ high school ได้แล้วมัธ ได้ ย แล้ว ม เลิศ ไปต่อ 4-5 ปีแล้วเหรอand เพิ่งย้ายกลับมาเมืองไทยปีที่แล้วเองค่ะ แต่ว่าย้ายไม่ได้แบบไม่ได้ย้ายกลับมาจริงใจนะคะย้ายมากลับมาหาคุณพ่อคุณแม่เพราะโควิดแล้วก็อยู่ออสเตรเลียคนเดียวอะค่ะก็คือคิดถึงครอบครัวกลับมาเมืองไทยแล้วก็ตัดสินใจว่าจะมา figure out ว่าจะทำอะไรต่อหลังจากกลับมาเมืองไทยแล้วก็เรียนจบแล้วก็มาตัดสินใจว่าจะมาเป็นนางแบบ หนูไปอยู่เมืองไหนที่ออสเตรเลียพี่อยากรู้ ซิดนีย์ค่ะเป็นซิดนีย์เกิร์ล ไอซิดนีย์เหรอพี่เคยอยู่เมลเบิร์นออสเตรเลียด้วยอุ้ยแถวไหนคะ พี่ไปล้างจานพี่ไปเรียนแล้วก็ไปทำงานร้านอาหารปี2008กับ2009ช่วงนั้นอยู่แถวไหน หรอหล่อนวีซ่าผ่านหรอ 2010เขาให้ฉัน ถ้าเราเป็นควายหล่อนต้องใช้วีซ่าคนหรือใช้วีซ่าควายเดี๋ยวก่อน ไปถ่ายหน้าที่นู่น จริตออสเตรเลียไม่มีนาเขาให้แพะเดี๋ยวก่อนออสเตรเลียมีแต่แกะกับแพะหล่อนไปได้ยังไงบอกก่อน ไปได้ ก็เก่งนู่นเป็นควายที่เก่งมากเลย มีวัวด้วยนะคะ เรียนด้านไหนมาคะ อะไรนะคะ แอนชิลลี่เรียนด้านไหนมาคะ เรียนสังคมวิทยาค่ะ sociology น้องควายเชิญค่ะน้องควายอธิบายหน่อยแปลว่าอะไร ก็นั่นแหละสังคมวิทยามหาวิทยาลัยไหนคะ The University of Sydney อุ้ยดังเป็น Group of 8 U of Sydney เนี่ยเป็น Group of 8เป็น1ใน8มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงของออสเตรเลียเลิศต้องถามนางจบซิดนีย์เธอจบที่ไหนนะควาย ฉันไม่ได้เรียนหนังสือจะบ้าเหรอฉันเป็นควาย ไว้แกงฉันอีกชอบแกงฉันแล้วเรากลับมาพอเรียนจบแล้วก็กลับมาที่เมืองไทยใช่ไหมครับ
เรียนจบที่เมืองไทยค่ะ ก็แบบโควิดใช่ไหมคะแล้วหนูก็ อ๋อโอเค มาเรียนจบออนไลน์ เรียนจบออนไลน์หนูเป็นนางแบบด้วยใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ เป็น curve model เดินแบบด้วย เอาเล่าให้ฟังหน่อยว่าพี่ดิมมาว่าหนูก็เป็นนักวอลเลย์บอลด้วยเล่นกีฬาด้วยใช่ไหมคะ ใช่ ทำไม ค่ะ ถึงสนใจวอลเลย์บอลเพราะอะไร คือตอนแรกค่ะ สนใจเพราะชอบกีฬาชอบ พูดไทยไม่ได้เลยค่ะ ชอบ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเลยค่ะภาษาอังกฤษเลยภาษาอังกฤษเลย ภาษาอังกฤษเลยค่ะ ก็ให้ Initially เขามันบังฉันหน้าโอเคก็ให้เอาเลยค่ะ I initially joined the volleyball team because I liked the uniform. I loved the short shorts and I loved the tank top. the tank top You know? so okay so you say you just like the uniform Yes, because that's it's short why. and tank top oh okay And then I just fell in love with it. It was just when I'm on the volleyball court, it is like nothing else matters. It became one of those things that just it was my safe place. That area where I was willing to push myself, prove myself, no matter what. I accepted that it was a progressive kind of sport that I just had to keep practicing. But I loved it so much that I enjoyed getting better every day. I enjoyed the really tough trainings. It was my safe place. That's the easiest way I can sum it up. เข้าใจ understand มากเลยเพราะว่าเวลาอยู่ไปเล่นวอลเลย์บอลน่ะอยู่จะได้คิดได้ concentrate แล้วก็ได้โต้ตอบกับอีกทีมหนึ่งดีกว่า other sport so you can think you can exercise your the whole body ใช่ไหมคะใช่ Yeah, แล้วนานไหมคะ อะไรนะคะ เล่นอยู่นานไหมแบบว่าเป็นทีมเลยใช่ไหม ใช่ค่ะก็เล่นคือในโรงเรียนนะคะเขามีทีมเป็นหลายๆอายุแอนเข้าทีมอายุ20ต่ำกว่า20ปีอะค่ะก็เขาเรียกว่า the varsity team เข้าทีมนั้นตอนอายุ3แล้วก็โตมาแข่งกับพวกพี่ๆเขามาตลอดแบบพี่ที่อายุ17-18อันตอนเราก็เด็กนะคะ as a วัยรุ่น as a teenager คือแกปมันก็ใหญ่พอสมควรต่ออายุก็อวดนิดหน่อยหรอก อวดเลยค่ะชอบค่ะดีค่ะใช่ค่ะก็เลยก็เล่นในทีมพี่ๆเขามาตลอดแล้วก็เล่นต่อที่ออสเตรเลียนิดหน่อยค่ะจะได้ฝึกกับทีมชาติปีหนึ่งด้วยครั้งหนึ่ง 2-3 ครั้งคือตอนแรกจะไปพัฒนาติดทีมชาติแต่ว่าคือเลือกการเรียนหรือกีฬาค่ะก็เลยเลิกเรียนแทนก็เลยเลิกเล่นวอลเลย์บอลเป็น like as a way to make it a profession it just a passion เข้าใจครับผมอยากถามน้องแอนว่าเราเป็นลูกครึ่งอยู่ออสเตรเลียอย่างเงี้ยเราเคยเจออะไรที่มันเกี่ยวกับ racism บ้างไหมคะ racism yes ใช่ค่ะจริงๆนะคะก็นิดหน่อยแต่ว่าไม่ serious ขนาดที่ other people get it สำเนียงแอนที่ออสเตรเลียคือมันก็ออกสำเนียงออสเตรเลียนิดหน่อยตอนนั้นก็มากออซี่โอยออสซี่โอยแล้วก็ไม่ค่อยโดนมากคนที่ไม่เข้าใจหรือว่าไม่เคยคุยกับหนูเขาจะมาบอกว่า like you're pretty for an Asian โดนปล่อยนิดหน่อยแต่ว่าเวลาเรา shake it off you know คือเรารู้ว่าความคิดมัน backwards นิดหน่อยเนาะที่แบบมาบอกว่าเราสวยเพราะเราแบบสวยสำหรับคนเอเชียคือไม่ถูกสเปคเขามันก็ปล่อยวางไว้แค่อย่างนั้นแทนเข้าใจค่ะ
หล่อนเล่นกีฬาอะไรไหมน้องควายหล่อนเล่นอะไรไหมคะ ไถหน้าอย่างเดียว ไถหน้าอย่างเดียวทำเป็นอย่างเดียวเลยหล่อนเนี่ยไม่ทำอย่างอื่นเลยไม่เอ็กซ์ไซส์เลยก็อ้วนฉุแบบเนี้ยเข้าใจไหมไม่ควายอ้วนอยู่แล้ว มาเมาส์why you are interesting to compete in a beauty pageant I've always wanted to do Miss Universe Thailand specifically. Woo! Always wanted to do it. But growing up, I was always I was always told that I was สวยแต่อ้วน สวย แล้ว คือมาตรฐานไทย our Thai beauty standards are very naturally more into the slimmer, smaller body type. yes So I never thought it was possible for me because naturally I'm just bigger built. That's just how it is for me. And as my experience in sports and being a captain of sports teams, you get a lot of younger girls come up to you to confide in you, and I really heard a lot of girls feel insecure and not capable and put themselves down because of their bodies when me it was not something I thought about because it was like you play so amazingly, why are you so worried about how you look? And it made me feel a sense of responsibility to advocate for them and fight for them. And through those progresses, I've learnt to accept my body for how it is and love my body for how it is and understand that I am strong, I take care of myself. It does not make me less or more beautiful than anybody else. And with that, I also feel a sense of responsibility for our younger generations. You know, as kids are growing up and they look into media, whether it's Instagram, YouTube, Facebook, TV, whatever it is, they need to see someone who can represent them, whose body, more specifically in my case, is like, wait, my body's kind of like her and she's up there, so I can feel beautiful in my own way, not take too much focus on exterior beauty. So that developed into a passion, and I just thought, you know what, it's time to just let this passion out and really change the perception of talent. เลิศค่ะน้องควายสรุปพี่อาร์ตี้ฟังหน่อยเร็วหล่อนไปอยู่ออสเตรเลียมาหล่อนต้องรู้ ฉันไปอยู่อะไรคะฉันถามต่อได้ไหมต้องแปลเหรอไม่ต้องแปล แปลสั้นๆสั้นๆได้ไหมสั้นๆหน่อยคือว่าย าวมากเนี่ย ยาวมากค่ะ ขอโทษค่ะ โอเคถามต่อ It's okay ก็แปลว่าคือเป็นเวลาที่น้องพร้อมแล้วน้องอยากจะโชว์ตัวเองอยากจะบอกว่าทำได้ทุกอย่างอ่ะ Okay ค่ะ I have a question Okay Okay. Do you think real size beauty really fits right with beauty pageants? Could you repeat that? Sorry. Okay. Do you think real size beauty really fits right with beauty pageants? Really fits like beauty pageant. Right. Yeah. Fits like beauty pageant. How are we going to represent how are we going to present real size beauty in beauty pageants? Oh, by showing up. By leading through example. Showing up and performing at the best of your capabilities and showing that your body does not limit to your performance, your capabilities in beauty pageants. I think when it comes to real beauty and body and it's celebrating your individuality and who you are, you need to lead by example. เลิศทำไมตอบดีจังเลยอ่ะเดี๋ยวนะแอนชิลี่ฝึกตอบคำถามจากไหนมาคะ ก็มีทีม มีเทรนนิ่งไหม แต่ว่าคือคำถามที่ได้รับมาในชีวิตประจำวันของแอนคือเป็นคำถามแล้ว conversation ที่แอนมีกับเพื่อนแอนคุณพ่อคุณแม่ตลอดคือ in my family especially we talk a lot about progressive thinking. We always continue to educate ourselves. We talk about everything and we share our perspectives a lot. So I think growing up with that
it made me feel comfortable in expressing my opinion มันต้องเริ่มมาจากครอบครัวเนาะเหมือนน้องเขาบอกว่าน้องเขาเนี่ยมีการพูดคุยถกเถียงกันเป็นคำถามที่แบบ progressive อ่ะมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าเขามีคนที่แบบมี mindset ในการตอบคำถามที่เป็นแบบนี้โดยอัตโนมัติเพราะว่ามันเริ่มมาจากครอบครัวเลยอ่ะใช่ฝึกกันได้ไหมอย่างเงี้ย2-3 เดือนฝึกได้ไหมไม่ได้จะต้องมาจากพื้นฐานครอบครัวก่อน That's why a lot of people love you so much because you are natural the way you talk Thank you guys ขอบคุณ I ค่ะ love you so much ใช่เรามาคุยมาในเทอมของการประกวดนางงามจักรวาลดีกว่าเนาะใช่แอนชิลีสนใจการประกวด Miss Universe ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผมตั้งแต่เด็กเลยค่ะ Really จริงเหรอเริ่มดูตั้งแต่ปีไหนคะน่าจะอยู่ประมาณ11-12อะค่ะคือ11-12เลยนานมากใช่ก็ดูนิดหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ได้ดูแบบติดแบบ extremely into it แต่ not like โอเคก็ดูใช่ไหมชอบอะไรใน Miss Universe หลงไหลอะไรกับการประกวด Miss Universe หนูชอบ I love how they just you know how sometimes people talk about how pretty people can sometimes not be smart or intelligent and you know how women have sometimes been really oppressed in the sense of expressing their opinions and showing their intelligence that's what I love about Miss Universe specifically you're beautiful in your own way and on top of that actually the most important thing is your your brain โอเคเลิศค่ะเวที Miss Universe จะต้องมันก็จะมาในรูปลักษณะของโชว์ด้วยมันจะมีswimsuit competition walk catwalk ชุดราตรี evening gown แอนชิลีพร้อมที่จะเดินชุดว่ายน้ำให้เราดูไหมเพราะว่าเราไม่เคยเห็นแอนชิลีเดินฟาดสเต็ปชุดว่ายน้ำเลยพร้อมอยากเห็นเหมือนกันฝึกฝนตัวเองยังไงในการเดินชุดว่ายน้ำบนรันเวย์ as a beauty pageant competition I think the first thing is being confident in your body owning your body I am very comfortable in my body I don't compare myself to other people in terms of bodies I work on my body for me that's the first thing and the second thing is ครูสอนไงคะเอาไว้ยังไม่บอกหมดอันแน่น้องพายเชิญค่ะอยากรู้ว่าแอนชิลีบอกว่าดู Miss Universe มาตั้งแต่เด็กนะมี Miss Universe คนไหนที่เป็น favorite ไหมที่แบบชอบมากๆคือแอนก็อยากจะบอกว่าแอนไม่ได้ดูจนแบบจำได้ทุกคนนะคะแต่ว่า the one that truly stuck with me and it's pretty recent is Catriona because I'm so approachable เขามีความเป็นแบบตัวเขาเองแล้วแบบ she's so just unapologetically herself น้องควายคือคุยกับขอโทษไปต่อค่ะเชิญค่ะก็แค่ just cat แล้วเขาคือแบบหน้าตาเขาคือแบบสายตาเขาแล้วน้ำเสียงเขา like is sincere you know she's doing it for the right reason yeah ค่ะน้องควายว่าไงคะน้องควายเคยคุยกับแคทริโอนาเดี๋ยวหล่อนเข้าไปในเวที MU ได้ยังไงค่อยควายเข้าไปหรอแทรกเข้าไปมุดเข้าไปเลยแรงมากเคยคุยตอนรอบแบบว่าสัมสื่อเนาะสัมเฟสจังเก็ตแล้วก็รู้สึกเลยว่านางมีคาริสมาแล้วฉันบอกว่าฉันก็รู้สึกเบาๆจากแอนชิลี่ว้ายตายแล้วมันไม่อ้วนนะรู้สึกว่าพูดแล้วมันจับจิตจับใจพูดแล้วมันแบบมันมีอะไรนึกออกไหมใช่ไหมมันมีคาริสมามันออกมามันพุ่งออกมามันมีความเป็นสตาร์ใช่ไหมใช่เลิศชอบน้องพายเชิญค่ะอยากถามอะไรต่อเอาเลยเหรอเอาเรื่องคำถามเลยไหมMiss Universe เอาเรื่องนี้กว่าเตรียมตัวยังไงกับการที่แบบว่า put yourself on a stage in the beauty pageant คือยืนจะต้องไปยืนให้คนมา judge you แล้วก็compare yourself to other people เธอพร้อมที่จะ accept ตรงนั้นหรือยัง
ร้อมค่ะ พร้อมค่ะ พร้อม พร้อมมาก สิ่งที่สำคัญสุดสำหรับแอนนะคะคือแบบ if they don't accept me that's okay because throughout this entire journey road to Miss Universe Thailand I'm always going to stay true to who I am. I it's so important to me and I don't want to stray from it and if who I am is not suitable to be the representative of Thailand I can't really say much about that because it's who I am is my core it's what makes up my personality how I carry myself how I talk how I think so yeah that's I'm ready for it because I'm going to stay true to who I am เลิศมั่นใจมากค่ะ เลิศ แล้วเดี๋ยวจะถามไปต่อนะเรื่อง อยากรู้ว่ามีการรับไงกับ negative comments อย่างเงี้ยสมมติเวลาโดนบูลลี่โดนอะไรอย่างเงี้ยน้องแอนมีการจัดการยังไงปล่อยวาง ปล่อยวางเลย ignore คือ you know no matter what you do no matter any occupation you choose someone will have something bad to say that's just the reality and if someone wants to talk about my body more specifically or if I'm not my beauty standards don't fit the pageantry in Thailand well then that's exactly why I'm here wow that's exactly what I'm advocating for so yeah staying ชอบมากค่ะ น้องแอนครับตอนนี้มี 3,200 คนชมอยู่เลยนะครับมากๆเลย Hi everyone they love you เรามาถามคำถามกันไหมน้องควายนะ คำถามนางงามเลยเหรอ ถามนางงามว่าเราจะถามอะไรต่อคะ มาอะไรก็ได้พี่อาร์ตเริ่มก่อนเลยเอาคำถามว่าพี่ขอถามว่าน้องแอนชิลีเคยพูดต่อหน้าหลายๆคนไหม like become a public speaker ตั้งไมโครโฟนต่อหน้าคนมีความกังวลบ้างไหมครับไม่เคยทำนะคะ ไม่เคยทำเลยไม่เคยทำแต่เคยเห็นคุณพ่อทำบ่อยๆand คือ how do you control your nerve when you're on stage and talk in front of a lot of people like the whole audience well I think we'll find out right because I've never done it เราต้องรอชมนะว่าน้องแอนจะทำได้ไหมอันนี้ดีไม่ต้องบอกเดี๋ยวคู่ต่อสู้รู้มากค่ะ good just go ahead and do it right I just have to try I have to just แต่ละตื่นเต้นจังเลยมาค่ะคำถามกันเลยไหมคำถามกันเลยไหมครับผมคำถามน้องพายเชิญค่ะ Okay I have quite a controversial question all right are you ready Are you ready โอเคน้อง ready ค่ะเชิญค่ะได้ยินค่ะAdult content creators are being banned recently in Thailand especially those who create content on OnlyFans platform to what extent do you agree or disagree with banning and penalizing these creators I completely disagree with it you know in a situation like this especially right now with COVID so many people have lost their jobs so many people are scrabbling to find a way to survive we have significantly bigger issues going on right now in the world and in our country that needs to be tackled and needs to be faced. The last thing I think people need right now is to get penalized for trying to make a living, especially in the predicament we're in, especially as a result of current issues that we have not faced. These are just the issue we haven't tackled now is a catalyst towards why people are going into sexual content, which is completely fine, by the way, if you want to go into sexual content, as long as there's consent
you're comfortable with it, and you respect yourself. It's their body. It's a liberal world. How they make money is up to them. เลิศมากน้องควายแปลค่ะ อย่าแปลเลยค่ะมันยาวค่ะ ก็น้องก็บอกว่าas long as you feel comfortable with your body คือจะทำอะไรก็ได้ให้ได้เงินแล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นได้ตังค์ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ทำไปเลยค่ะน้องควายอีกคำถาม เอาอีกเหรอ เอาอีกค่ะชอบค่ะ Where do you see yourself in the next 5 years? Where do I see myself in the next 5 years? Miss Universe Well, I see myself moving back to Thailand after living in New York for a year. เลิศมากเลยชอบ very confident ค่ะvery confident I definitely see myself still talking to people about real size beauty. wow Pushing for this change. I hope I get to talk about it in schools. I do see myself being able to get this in school because teenagers are going through their psycho-socio level of development right now, and which is a foundation to how they carry themselves into adulthood and how they think. So I think if you can make an impact on them, on our future generations, I see myself doing that. ว้าวชอบค่ะเดี๋ยวมีคนบอกว่าอาร์ตี้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมก็มีแต่คอมเมนต์ดีๆหมดเลยบอกว่าฉันเห็นคนมงแล้วเอาคนนี้ไปค่ะกลับจากนิวยอร์กไปเลยไปอยู่นิวยอร์กเลยปังมากวันนี้เห็นคนจะคว้ามงเลิศพูดเก่งเนาะโอ้จริงพูดดีพูดเก่งมากชอบมากเอาอีกชอบเชิญค่ะเอาปังๆเลย What is the important issue your generation is facing? I've answered this a lot of times and I stick by it. It is lack of fairness and inequality. We live in a capitalist world, okay? And the reality is capitalism works. History shows that capitalism works and it drives innovation. It drives people to challenge one another and develop. But the issue right now is the inequality that we have is too big. The gap is too big that you question fairness. You're not going to question someone who's made a name for themselves as a result of capitalism. For example, just top of my head, Steve Jobs, right? If he was still alive today, he'd be extremely wealthy and no one would question or think it's unfair that he's that wealthy because he's earned it. He's developed something for us. But now the issue is people are questioning why these people are so wealthy and why am I so far down that track. And I think that's the biggest issue of our time because it goes into effects of education, health, housing, whatever it may be. These catalysts affect into future generations. So we need to tackle that through tackling inequity. And that is, I 100% believe, is the biggest issue of my generation. ตอบดีมากสรุปเนาะเมื่อกี้น้องก็ตอบว่าcapitalism เนี่ยเขาเรียกอะไรระบบทุนนิยมมันทำให้เกิดแกปมันทำให้เกิดแบบช่องว่างความเหลื่อมล้ำอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือแบบเป็นสิ่งที่คนรุ่นเนี้ย generation นี้กำลังพบเจออยู่ระบบทุนนิยมชื่นชอบมากชอบ mindset ชอบขอนิดนึงเอาหนักเพราะว่านางเตรียมมาเยอะshe's your biggest fan ค่ะนางเตรียมมาเยอะนางชอบมากใช่เอา go ahead ค่ะเอาเลยค่ะ What has been your biggest failure? My biggest failure. I would say that I really lost a sense of self-worth. 18, 19. And with that, it had an effect on every time. How you view yourself becomes so negative, which then impacts how you treat people.
because you're so wrapped up in your own head thinking you're this unworthy person, and I just did not appreciate myself enough and believe in myself enough and believe in the capabilities that I have. My lack of self has pulled me down and made me hit an all-time low before, and I still see it as a failure, but when you have to look at the silver line. I wouldn't be here where I am right now if it wasn't for that specific period in my life. Because now I'm confident in who I am. I see my worth. I know what I'm capable of. And actually, I don't know what I'm capable of because I could be capable of so much more. Mm-hmm. Out of that is the silver lining that I see. And yeah, when I was 18, 19. ว้าวดีมากค่ะมาเดี๋ยวก็วันที่1 ตุลาคมนี้จะเป็นรอบออดิชั่น30 คน How do you prepare yourself to impress the judge? I want to be who I am. I want to really see who I am. I believe that the judges will be able to really know why I'm competing this year. And see that I'm really sincere in my reasoning for Miss Universe Thailand. Just staying true to who I am and obviously practicing keywords, practicing a lot of keywords. Okay. Can't deny that you have to do stuff. Okay. พูดถึงคีย์เวิร์ดต้องมาแล้ว พูดถึงคีย์เวิร์ดต้องมาเนาะ อุ้ย เอาง่ายๆเลยง่ายๆเลย ได้ค่ะได้ค่ะ โอ้ยบายพี่อาร์ตี้ก่อนเลยให้ช่วยพัฒนาหนูด้วย ได้พี่อาร์ตี้ก่อนเลยคีย์เวิร์ดแรกpassion Passion is something that provides you with a sense of purpose in your life, with a sense of meaning, because if we look at the core human behavior, having a sense of purpose, feeling like we belong, and feeling like we belong in a community is exactly who we are as humans. Passion is something that you do, and you do it anyways, despite if you're good at it or not, because it provides you with the fulfillment you desire. Passion is not about how good you are at something. It goes into depth on why we do it. ลาดโอ้ยชีฝึกได้ยาชี practicing มา I can tell อุ้ยเลิศขออันนึง ค่ะ Homeschool yes Homeschooling, I think, is a choice that parents have the autonomy to make and decide what's best for their children. I think homeschooling, in a way, can be beneficial for the children because it allows for them to really focus. But you also can't deny that being in a school environment, being in an environment where you're surrounded by people really allows you to develop social skills, which are very important, especially as you go into adulthood. When you're a child and you're in school, you're developing your psycho-socio levels of development, which are foundations for your adulthood, as I've mentioned. So I think we can't deny that that is a really important aspect in development, but you also have to understand that, in a way, it teaches focus, it teaches discipline, and I think homeschool does that. อุ้ยพอเอาจริงนางมาว่ะนางไม่ตายคีย์เวิร์ดนะพอเอาจริงเอาเวลาตอบแล้วองค์ลงเนาะ ขอถามอะไรได้ไหมคะ ได้ค่ะ หนูนับ30 วิป่ะคะต้อง30 วิป่ะคะ เอาพี่อาร์หนูไม่เกิน30 วิสักอันหนึ่งเลยพอดีพี่อาร์มีนาฬิกาตรงนี้จัดเวลาอยู่ The one was like 29 seconds the second one is 28 seconds โอเคจัดเวลา perfect ค่ะ perfect มากชอบมากเมื่อกี้มีคนอยากถามคีย์เวิร์ดแล้วก็ทำให้แล้วพอตอบคีย์เวิร์ดเข้าเต็มเลยว้าวปังมากไม่ต้องห่วงค่ะมงลงค่ะมีอีกไหมมีค่ะคีย์เวิร์ดอีกสัก 2-3 อันนะมาค่ะน้องควายเชิญค่ะเอาง่ายๆเดี๋ยวขอเลือกก่อน vaccine The vaccine is, you cannot deny, the 20th century's greatest medical development. It has saved so many lives and eradicated so many diseases like polio, smallpox, whatever it may be. I think the biggest issue of our time right now is the COVID vaccine, COVID-19. And we have to understand that these vaccines
coronavirus vaccines as a collective have been developed for years. Right now, we've had the funding and the support to be able to develop the COVID-19 vaccine as rapidly as we have. I think we also need to have the responsibility to not misspread biased information so we can come to the conclusion on our own on what vaccine is best for us, and there's no hesitancy because we're protecting ourselves and our community. เลิ เลิศ ศ ตรงไหนรู้ไหมมันเลิศตรงที่ว่าน้องเขาพูดถึงวัคซีน as a whole ก่อนผงโปลิโอก่อนแล้วเขาโยงเข้าโควิดคือแบบ ใช่ โอ้ถ้าไปตอบอย่างที่ออสเตรเลียคือ high distinction ค่ะเอาไปเลยค่ะ HD เลิศมากคือกระบวนการความคิดมีการวางหมากต้นกลางจบ perfect ค่ะ perfect มากโอเคอัน next one เอาเป็นเอาเป็น global warming ค่ะ Global warming is a massive issue that needs to be tackled right now. We have reached the point where we cannot reverse what we've done to our planet. We have the responsibility for our younger generations and the generations to come to make this earth livable for them. So we have to be responsible in how we take care of our planet, and it starts small, but doesn't mean we stop advocating for these changes, particularly in large corporations that have the liberty to pollute or litter our planet. We have this responsibility, and we as a collective need to tackle this together. beautiful ชอบมากเดี๋ยวพี่ตี้ขอถามว่าน้องแอนเคยบอกว่าอยากจะจับมือกับทาริน่า right for the final two ใช่ไหมทำไมถึงชอบแล้วก็ชื่นชอบทาริน่ายูเห็นอะไรในตัวทาริน่าครับ What do you like about her She has fire. Oh yeah that's what I heard Determined to do what she's doing right now. And it's actually very admirable. You have to give her credit for how hard she is working for this. Woo! Yeah, that's what I see in her. ว้าวเลิศมากน้องชีบอกว่าแบบว่าเห็นความตั้งใจของทาริน่าแล้วก็ประสบการณ์ที่ยาวนานของทาริน่ามีความเป็นไฟเตอร์มากใช่ไหมอ่ะน้องควายค่ะเชิญค่ะอยากรู้เรื่องการซ้อมเดินซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้แอนชิลี่ทุกคนประจักษ์หมดแล้วว่าตอบคำถามดีความคิดดีเนี่ยแล้วพูดแล้วมันแบบสะพรึงอ่ะทีนี้เหลือเรื่องแค่แบบว่า stage performance yes มั่นใจในตัวเองแค่ไหนแล้วตอนนี้ค่ะมั่นใจในตัวเองแค่ไหนแล้วจริงๆนะคะวันนี้มั่นใจมากมั่นใจมากคือก็ naturally โดยธรรมชาติก็จะมีการกังวลนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเรามาคิดว่าแบบเดินได้ไหมใช่นี้มันก็ไม่ได้อะค่ะมันเดินให้เป็นตัวเองก็เดินให้เป็นตัวเองเชื่อว่าทุกคนจะ accept เราเลิศมากค่ะมีขอคำถามจากแฟนๆดีกว่าแล้วน้องควายเนาะเต็มเลยplease describe yourself in 3 words ค่ะ 3 words I am authentic because I am always going to stay true to myself. I'm accepting because my whole campaign and movement is about celebrating individuality and diversity. And the last word is diversity because it's something I truly believe in. I think the aspects of our world that are so diverse actually makes it really worth exploring. And we can really learn from one another, from different backgrounds and different things. We can extract different things to make us develop better. I think diverse is the third word. เลิศค่ะ3 คำเดี๋ยวก่อนนะฮะแล้วก็มีแป๊บหนึ่งอันนี้น่าสนใจพี่อาร์ตี้เลื่อนไม่ทันแล้วแป๊บหนึ่งนะคะโอเคถ้าเกิดเธอพูดภาษาไทยพูดภาษาอังกฤษได้ไหมเธอแปลให้น้องฟังได้ไหมน้องควายจะพยายามค่ะในโลกนี้มีความเราเรียกร้องความเท่าเทียมใดในสังคมที่คุณพอใจแล้วน้องเข้าใจไหม You get it no เข้าใจค่ะโอเคเข้าใจพอใจแล้ว Yeah Nothing No the biggest issues with
inequality that is still an issue today is healthcare. For example, the US, where healthcare is not as accessible for everyone, but even in Thailand, where everything's centralized in Bangkok, right? So if you go to more rural areas, you don't get the same type of healthcare as you would in Bangkok. Education. You know, a lot of students coming to Bangkok because they'll receive a better education. Housing. I don't need to really explain housing because we can see it even in Bangkok, the issues of our housing situations. Food source. Okay. So these 4 foundations of inequality are not met. They are still extremely unequal. So I will never be satisfied or say that anything's equal until these 4 most important foundations are as equal as they could be, because the reality is it's never going to be equal. โอเคจับดีค่ะยังไงต่อน้องควายมีคำถามอีกไหมคะน้องควายหมดคำถามแล้ว น้องควายหมดคำถาม อ่านไม่เห็นด้วยลองอ่านของ โอเคได้มาโอเคที่เสรีภาพของสตรีในเรื่องใดที่ควรพัฒนาให้เท่าเทียมกับเพศชาย Can I get a translation? โอเคน้องควายแปลหน่อยค่ะ women's right ค่ะ women's right อันไหนที่แบบว่า women ที่จะเท่าเทียมกับผู้ชาย between ใช่ค่ะ No country in the world has received gender inequality. Wow. That's gender equality. Sorry, I misworded that. No country in the world has achieved gender equality. Wow. That's it. Wow. ก็แรงนะเป็นคำตอบที่ว่าอยู่ต้องกลับไปคิดเอาเองอ่ะเขาพูดอย่างนี้อ่ะเข้าใจไหมว่าไม่มีความเท่าเทียมหรอกแต่ชอบในการกล้าตอบของน้องแอนชิลีมันค่ะมีความแบบว่าตรงมากเลยรอบคัดเลือก30อ่ะไม่ห่วงตอนเป็นพวกคีย์เวิร์ดอย่างเงี้ยเนาะไม่ห่วงแล้วเพราะว่าคีย์เวิร์ดนี้สบายมากโอ้ไม่สบายนะคะฝึกค่ะ I already can see you in top 30 ไปแล้วขอบคุณค่ะแอนชิลีมาเอาคำถามทางบ้านสักประมาณ 2-3 คำถามเนาะนะฮะสุดใจค่ะชอบค่ะแป๊บนึงนะพี่อาร์ตี้รอแป๊บนึงนะคะแอนชิลีนะคะตอบดีไม่เอาคำเบาๆค่ะคีย์เวิร์ดเบาๆนะคะ sometimes I cannot read the way they type online strong เร็วใช่ไหม no ไม่ใช่เร็วค่ะแรงค่ะนี่คุณคิดว่าระบบการศึกษาในต่างประเทศที่คุณได้สัมผัสมาอะไรควรนำมาปรับปรุงกับระบบ education in Thailand I think critical thinking. I think students to think for themselves. I think we are taught to memorize, and it can become an issue when you're in the workplace or in a leadership role where you have to be able to critically think and come up with solutions. I think the westernized kind of education has pushed students to be able to think critically and think for themselves, and whether that's in the economic aspect, well-being, health, social, environmental, you're thinking in all those aspects, and I think that's something we can improve here in Thailand. ใช่เนี่ยคนน้องเลยอยากรู้เลยว่าตอนที่น้องแอนอยู่เมืองไทยเนี่ยเรียนระบบไทยหรือว่าระบบ international คะ international ค่ะมีหน้าถึงมี critical thinking ไงดีมากเลยครับผมดีมากก็คือนักเรียนที่อยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นแบบว่าโอเคยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาจะให้เด็กวิเคราะห์ตั้งคำถามเขาไม่ได้เรียนมาแบบว่าเรียนแบบว่าตามหลักสูตรเป็นนกแก้วนกขุนทองก็เป็นชั้นยังไงเนี่ย
วิหาร ใช่โอเคมาคำถามต่อไปดีกว่าอันนี้ถ้าเกิดว่าพี่อาร์ตี้อ่านมันเป็นภาษาถ้าเกิดว่าน้องแอนไม่เก็ตเดี๋ยวให้น้องควายแปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะตอนนี้คนพูดถึง digital disruption กันเยอะมากน้องแอนคิดว่ามีผลกับสังคมไทยอย่างไรคะ Digital disruption. yes I actually don't know what digital disruption is. น้องดิวได้ หมายถึงการที่แบบว่าเขาเรียกอะไรการอย่างเช่นการขายออนไลน์อย่างเงี้ยทำให้ physical store มีปัญหาอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งOh, I get it. So the disruption in the online world. Yeah, the online world. Right. I think everything continually develops. You know, I think the example you've given about online shopping, that stemmed a lot more from us having been in lockdown for a while globally. But those things now progress and then they become part of your everyday behavior. When you also have access to everything in the palm of your hand, it takes out a lot of inconvenience. And I think that is the in the digital age. But as someone who's studied psychology and really studied humans and how we need to interact, we can't deny that it's disruption because, for example, you buy something online, right? You wait for it to arrive, you're all happy and yada. Compared to if you go to a store, you know, you might pop by into that store, you might pop by into this, and then, oh, maybe I'll go have a cup of coffee after. It's a whole collective experience. And that's, I think, digital disruption is affecting. ค่ะเลิศค่ะดีมากค่ะโอเค last question จากแฟนแล้วกันนะ last question okay this one is good ค่ะ what is the weakness of yourself and how you can deal with it I'm very sensitive of I'm just a very naturally sensitive person in everything. I think with my feelings and oftentimes it hurt you. So I need to deal with it simply by experiencing it and growing from it. When you're naturally sensitive and you think with your feelings, it does more harm than it does good sometimes. So you know sometimes you just flick a switch and be like, not everyone thinks with their feelings. Sometimes we're all so different how we are. So I deal with it by flicking a switch, literally, and just being like, logic head on, feelings go away for now. เลิศ mindset ดีมากน้องแอนฉันชอบน้องแอนมากเลยคำถามได้ทุกคำถามเลยไม่ตาย mindset ดีสวยมีคาริสมาออร่าพุ่งมากยังไงถูกใจไหมคะน้องควายชอบมาตั้งแต่ไลฟ์แรกๆที่ไปออกกับช่องแล้วตามดูตลอดแล้วก็โดนตกเพราะว่าเป็นคนที่แบบ slay to question เนาะแบบว่ามีคำถามอะไรมาก็ฟาดตลอดเลยชอบน้องแอนเข้าใจคำนี้ไหมโดนตก Yes you love me ชอบจังเลย 3,000 people โดนน้องแอนตกน้องแอนชิลีตกเลิศมากชอบมากเลยชั่วโมงหนึ่งแล้ว Thank you for your time น้องแอน Thank you so much I'm very appreciate you Thank you so much ขอให้โชคดีรอบต่อไปนะคะ Thank you for your time รู้สึกภูมิใจมากเลยเพราะว่าพี่อาร์ตี้มั่นใจว่า you're gonna make to final แล้วฉันก็จะไม่มีเวลาที่แบบว่าเอาเธอมาสัมภาษณ์แล้ววันนี้เป็นเกียรติกับ Pageant Insider อาร์ตี้น้องควายช่อง YouTube ของพี่อาร์ตี้มากเลยแอนมาออกนะครับมากที่ให้หนูมานะคะใช่ดูแอนรู้ใช่ไหมว่าแฟนนางงามรักหนูมากชอบหนูมากอยากให้หนูชนะอยากให้หนู slay on บนเวทีเลยรู้ใช่ไหมใช่ชอบไหมI know a little bit. I don't actually understand the fullness of it all, really.
have fun แล้วก็ enjoy ค่ะ you got a lot of support from fan a lot ค่ะ so much I ว่า would not be here without you ไปหิวหรือยัง หิวแล้ว อาจจะหิวอยากก็กินหญ้าไปเลยกินหญ้าเข้าไปหิวกินหญ้าเข้าไป thank you so much Anjali ขอบคุณมากค่ะ we'll see you soon นะคะขอบคุณมากค่ะ Anjali บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ น่ารักมากแพทเทิร์นอินไซเดอร์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาร์ตี้พักก่อนแล้วมิสเอิร์ธจะมาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเรามาดูมิสเอิร์ธกันหล่อนเหมือนหล่อนคิดว่าหล่อนมงมิสเอิร์ธได้ไหม คิดว่าได้เพราะสวย มันไปเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พาควายไปขี้ก่อนนะครับบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะหวังว่าจะชอบแอนชิลีนะเป็นยังไงถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้กำลังใจแอนชิลีนะครับนี่ลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันอีกครึ่งชั่วโมงสวัสดีค่ะแป๊บนะ